Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира азгәарҭоит есышықәса идырам асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аныҳәа амш аҽны арахь иааит аибашьра аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аҿар. Ирацәан еизаз ауаа, аду инаркны ахәыҷы иҟынӡа. Аиааира ду зхы ақәызҵаз афырхацәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу аветеранцәа ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Аныҳәамш иазкны еиҿкааз амитинг аалыртит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиԥҳа. Акыр иаҳзаԥсоу аибашьра аветеранцәа, иахьа шәызԥыло аныҳәа ду, аиааира амш шәыдысныҳәалоит. Ишәыгымзааит шәара ишәыхәҭоу ахылаԥшра, шәгәы бзиазааит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿы ҳауаажәлари аветеранцәеи рыдиныҳәалоит Аиааира ду амш, маи 10. Иазгәеиҭеит аибашьраҿы аиааира згаз иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ртәы. Ашкол хәыҷқәа аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, анаҩс аибашьреи аџьеи рветеранцәа Аԥснытәи рхеилак ахантәаҩы Алықьса Шьаниа аветеранцәеи ажәлари ирыдиныҳәалоит Аиааира ду амш. Иахьа пату ҳақәшәҵо, ҳаҭыр иҳақәшәҵо, абзиара аманы, агәырӷьара шәыманы, ҳаԥсадгьыл аҟны иахьа ҳазҭагылоу аԥсра, аԥсҭынра, Егрыԥсоу рыбжьара аԥсуаа жәлар абзиара рықәны, аџьабаа дуӡӡа, ашьа казҭәаз, аԥхӡы казҭәаз рџьабаа мыӡуа ҳҿар, иахьа иҳамоу абзиарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Маи 10 аҽны араҟа еизоит аибашьратә цәаҳәа аҟынтәи амца ашоура иалҵыз афырхацәа аветеранцәа. Ари амш дара рзы крызҵазкуа мшуп, дара иргәаладыршәоит аибашьраан изыниоз ахҭысқәа, аӷа иҿагыланы ишеибашьуаз. Аветеран Борис Қәҭарба иҳациҩишеит игәалашәарақәа. Иара аибашьра ианалага 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. 500 ауаа еибашьуан, 20 миллион инеиҳаны ауаа нҵәеит. Аха аиааира ргеит. Иргаз амш ауп иахьа отметка иҟаҳҵахьан, 32 шықәса ахыҵуан. Аиааира ргеижьҭеи. Ажәлар нҵәеит, аха аамышьҭахь Анцәа абзиара иҟаҵа, шәа шәҟан абзиара иҟало Анцәа иҟаиҵааит, аамҭа бзиоуп. Аӷацәеи ҳареи ҳнеибарҵеит, ампыл хьасны иҳамгаӡеит, аиааира ҳаибашьны иаҳгеит. Амитинг аҿы иубарҭан аибашьраҿынтә изыхнымҳәыз рфотосахьақәа. Урҭ рхы-рыԥсы зықәҵаны ирыхьчаз абиԥарақәа ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Ари сабду иаб иоуп. Ихьӡуп Смыр Қьазым. Иара аибашьра далан. Иара аиааира игеит. Сара сабду даара бзиа дызбоит. Иара дуаҩы дыбзиан. Ҳауаажәлар рыԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа иԥшьоу ныҳәа мшқәаны иаанхоит ҩ-рыцхәк, маи 10-и сентиабр 30-и. Арҭ аҩ-рыцхәкгьы наунагӡа аиааира дуи ахьыԥшымреи ирсимволны иҟазаауеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамир Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.